gereza rero tunje cishumuruzo cyo kwangura kandi okega no kubicira nyensi kuruno ugira ngo toragire mu kanisa buriya bu school fees bura ukaba no yigomba kushoma kintu profession cye wabe no kuntu abashomeza kunabemba rebo mu shomero ndabari smart bakabajwara bashomeza bitu bajwara impare ngufu na za stocking ndengwa za kaki abajenyi bitu nubabana batuganirira aha binte baraberemo kandi nubababina no buhabuzi obwa kubasa kukuyamba kwikiriza biroto byawe ranga kandi etumunsi konkanyizire kugashaki ndyaye gasiraki ndya kuna kufera izoba abandebere baryagambaki reba hindi jire nebereho buri Sunday shahi naze kiro aha TV West Honga Umurebo wa TV Sto Murunzi nakutangira eshaha zaba ibirze kiro neshaha yamakuru kitagacincire kandi twakurundana n'izoberi oruga kusione Elias Tukusa hamwe na Sunday Brian owo mu rwobonero bitaka kushizeho mbwijire utishize twanze tworeke ebikore byija bgebembire rero nabwanyuma tujaga kuretera ombwijire umugacencire kireti abatura barukurengo mu rumagana 3 abatura office ya RDC aburenshonga z'amataka bayisharinga umarka sese abashubuzi 19 baferiro mu rubutandu aharuguto rwa Koyuma Burisa none ndiragenda umuntu bariyaga bare France inyuma sibiye mane abana bashatu babocizo munju eyibabire nbararamo umuruga gabukangisinjiro ndaga butonde okumanya nti ono mwana wagundi ono mwana wagundi kuba sawe eno tewali asobola kumanya nti ono yegundi Tonjera kutanjera eshaha neza makuru agacencwire kandi oruga kusionde Elias Tukusa hamwe na Sunday Brian owo Rumi orwo bonero abatura kumishatu abatuire aha office ya RDC ahabwenshonga z'amataka bayisharinga banyuma ya y'umukwezi wa RDC Zefa mubingwa okwikum district kandi obe atuire nakora hanshonga zabo Lieutenant Joy Barasimbi ora RDC ahabwa district ya Kasese we nagira ngo bagume enshonga zabo nazakorwa abatora bayisharinga government omwaka gw'2027 ekija kubanehereza barisa n'abahinji itaka rya UPDF erekushangwa ombyaro nkankoko Kayanja 1 na Kayanja ya 2 na Kabukero konka kwihobwo tekiguraga nsharo hagati y'abarisa n'abahinji ekizere kujemesereza abahinji kuza kutura ha office ezo mujwekerwa wa mukuru w'ihanga baro kugira ngo enshonga zabo nbenda zikorweho aberizo abayoreko butashemererwa bwa nyuma yo kumanyisabwa ngo Zefa mubingwa otwira ryo muhwezi wa RDC ahabwa district age ajurirwe bamutwara mu district eyaterego. The greatest shock we have got
is that he has been transferred. Now our problem is, this is a man we have been moving with to end these issues, to mobilize for this country. He's being taken to Derego, very far from here. Now we are worried, somebody who is coming here, where will he start from? Grace Bida or chairman w'abantu aba nagira ngo bamazire emyezi 3 barukutura omwanya ogu atine kyakozerweho kandi tine murumo gono guri kugenda mu misho mu maka gabo. Sleeping here for 3 months means that there is no income we are having. So our families are just there. That means children will not go to school. This term they've not gone, and the next term probably, because of the time we have spent here. So we are saying government has always been quick to things that have happened like this. But when it comes to Kasese, we have seen that there is nothing quicker that can be attended to here in Kasese. Nobo Sam Mayanja or Minister w'amataka yashikira mu district eji kandi enshonga zaba kazihereza emyezi 3 yonka ari kugira ngo haba hatine kikozerwe nihija kubaho kushesheshagama. Whether it will be stupid of us, whether it will be wise to ourselves, we are determined to do anything. If the time of the minister elapses and he doesn't come back here, and even if he comes back here and he's not ready to do what we are supposed to get, to give us what we are supposed to get, it will be bad to all sides. Fena badontu tulinako buyinza, serinako buyinza n'umulate yinako buyinza. Atulonda i president. Era bakugamba nti genda wano abamanyi nti awo badde badolina byokola. Azze abalina obusobozi obukola ng'oli babadde akola. Tegedde bulungi bwanga babadde akola. So abo kugamba nti oli nali muwadde assignment eyo yinza n'ojjuwa omulala. RDC Joe Warusimbi nagira ngo abatura bine kukimanya ko biraryo muhwezi we tuwajurirwe wenka hariyo nabandi ba RDC abijurire. Abantu bangi nnyo babakyusiza. Kati kitegeza nti buli muntu anabeeranga wantu nga ebintu amale kubimala emyaka gino bimaze emyaka 18 plus. Kati kibagala okuntegeeza nti muganda wange amazeewo wana emyaka 18 obanze mazeewo 18. So sawa ekintu kiba kiwa obudde baleme kugenda kusukka ku bandiko mye bamanyi we bakoma nti president wagamba nti genda wano boti toyina na kubuuza nate bwogenda mu kwekalakasa mbola kuba batutoli ekyo kituwe kifaananyi kirala. Ogu yahendera ari kugira ngo itake rya nkoko ahansharo bamazire kubana baryigura gasha kwa Gerbert Muhanguzi. Muhanguzi habarukireho okuciramererwa na namaganya umuruhoyuma bwa nyuma y'emotoka y'abashubuzi okutunga butandu kandi abashubuzi 19 bakaferaho abandi bakatunga obuhuta bw'amani. Butandu y'emotoka y'abashubuzi mu butare bw'emyenda ebireho mbwire bwa hihi n'ishomero rya Hillside Secondary School muri Kigorobya aharuguto rwa Hoyima buriza umuri butandweji 19 baferireho abandi batunga obuhuta bw'amani nibareba hari controllinga kandi mwika kwamu ebeta kiasi break arobe haraka bati muri kagenda abashubuza aba babiri no batamburira ha motoka ya Sofaita namba UBB rukaga 39W barukurwo mu katare ka burisa barukuza haruhoyima hardware market aho barukubika emigugu yabo umurembo rwa Hoyima. Sanka itanu nisa simbere sanka ni kishobeka meta accident kufuna sanka itanu turulire gemutiro tuwaje twayirukire motoka bamazire tukikira sangira abanje motoka babrere bandi ni batata bandi bakwire kama sabe kureza zina polisi ne baba yangu
bateerwe batyo banteereire esimu nanyonya yiruka bwangu kujja tukyuka kino sangire dda abantu abamu n'abamu hano bali mu babuga abamu bafuire ira abamu bali kubi babatwara irwaro lya Hoima Regional Referral Hospital Goma abamu abakiro bwingi bafuire namba tukagyetegereize baitu abamu baliyo ni bakyapocha nebisago abadakitali ni batugamba bakulenga okuba ni bajjanjaba katusabira abantu abo babe kurungi mukamarwanga bakonyere nikigambwa ngo emotoka eremererwa mu kutemba kashozi nikwe kugaruka enyuma ekahirimira abo ababire nibagezaho kugigurukaho tubanze kutera nduru abana bano bateraga nduru motoka yagaruka advance inyuma speed ya mane garuka inyuma motoka ni bateraga nduru muje mu kiyambe wetu konto yari madriver teke baba geze nsonga ibona gamba ngo motoka zindu za pop kambo muika tumika kwa amwe mukakuserera yagaruka inyuma motoka yekura kuriya abantu bafireke kuriya umugambirizi wa polisi omujyange cya Albertine Julius Hakiza Aran nagira ngo polisi yatandikireho kucondoza yaremerero umugoba wayo negwa aba 19 nibafiraho 13 nibareterwa wano mu rwariro nga abafuriye injuries kati sawa zino abangi kubu abamaze abantu babengandaza bamaze kubalaba abantu babetegereza nibabatwara ate abatanatwarirwa nabo tulinze by the end of today bajja kuba bengandaza bajja kubanga babajewo babaferirwa abantu babo bacera kweshuka hakajuka bafaka Hoima hagati y'amaganya n'amarra gasha kwa Ambrose nwaga bakatoto Gumuza munamakuru abaturu kurwo mu cyaro cya Mahambo mugenzi wabo ayisuruwe arambire ahagati y'umuhanda Florence nakafero myaka 5 n'ibiri yo kuri n'uwayisuruwe cyo cyashikasi kandi kibi ukushanga ngo cyo kacyitu ikimanjwe mu bikorwa kiki polisi yinzira kuyaza kumukebera tusanga imisanga bakubwa musumuka kubera kutabaka tugero mu kasheshe bamumbebembezi b'umwanya ugu bajumerere bikorwa nkebi nanisha babataka oraba inesho bina mugenzi we mweyambise polisi nebateko muteka boke bintu byo kwitana tibirunje ngendo naninye hanangereza abatuze bantu mwe mcwe omuzigo kugenda nchuro omushahiza arengire ahari kuva itwenka bataka twamanya icyabasa kwita owabasa kwita Florence ahari kuba turebire polisi ya Shema Central Station Kabuhe yahika hamwanya ogwetyo nuko kwihaho mbere gwa Florence konka yasigaye habura abatura konka itwenka polisi itubashaba mpora oyine amahurire gona go kufako gumuntu abarasa kuja aha polisi atugambire mpora konka ke bintu byo kwita umuntu tibibonire mubirekera aho woyine kizibu oyije ha polisi nabwo nyuma polisi yatwara umbere rw'umugenzi ahirwa riri yakabuye health center yakana okubaza kuceberwa bwo kucyondoza kuri kugenda mu misho mushirre gasha kwa mayiko atwacire abatura umuri rworogota ababire batahirira itaka rya mutahi wabo bari kugera utagaruka kwa itakeri Lieutenant Colonel James Mwisje urukura barabise mu cyangwa cyabwenge bwizo bwa nyuma yo kutahira umwanya
ubu bari kugira ngo akibita kariye gomborra betu nawe nagira ngo itaka nirye kandi ni cyapa cyariyo namwe mwaka patoro masho ukashanga abantu bakumitaka rero bafite icya betu bikanisha barumba n'ibindi barumba bazunka batuma kwiza bizi kandi maziro tafi bato karanga tinga batene mutiyona yona bagiheza munyebuza shi itaka hona kuri yari ryabo mukani besise tubareke imiti bakize bakayitemera ubona kurwari chairman w'ishicwekechi nagira ngo mukuru w'entebe yakashatu seguya nomanyirwe nkachota bayi bakagambira abantu okorwa mu district zona na Rwanda babureki itakeri babagira ngo barabagabira abantu nukwe kutandika kutema buri kintu ecyabire kiri mu itakeri cyari kugira ngo habire hararire no kubarukaho okushesheshagama security yayamba osi okutaka garakaga kuri aha police station ataha na polisi mbwenu icyo nyenda kukibasimbura ubwo mwanya ninyenda eji ishu mugetegereze gihe mumanye akindi takatiho koyona nyira kwashaka mukabebendeze twaba ofisi y'ibyo kurisho be kamagi aho kontu harpoti aho kontu mugambira kandi no muntu mu ngingo ya ubose n'umwe banasubira kandi bwa mayo cyo kurwa abantu bakekwa ababiri mbere uvuye ubashoborira abantu ngo kibabire bakora kigwire kataza kushanga bakama bito kubatugisa neyo nenkuratara y'amataka egomborera na seru tijini itakanega district mukama wudise wita kanoha district so hati itwe kabantu twashanga tubire tozitaka nerya government ungaka student wa government richi na kawo namwenu ebyakwabire byoshobe ndakwashaba kuba ukwiba amatakaro manya kukaturaho najirogo kari ku murinde district niyo nkamaye yitaka bize district bene yakoza noka yitwe no kutozesa kano message bagambira abantu aba ngo buri mwaka tumuhanda garuca hiya district ni yera ho zita kariyayo